chin barwani lim gwasama anda mandu ni chang kodnyak tegene tungwande dong tish akmandan shoda larin walle ray wicha ka juba ka queer lokanda na sha look mo sha je look chida mangai kon ka thine tungwanen wo Dr. Yang Machar kana bona dan and took a kel dang badda kan dial ba ko luñ wala cha ka buluñ yen the question kenyam kan kono ko ba ko luñ wala cha ka buluñ gore jan wo biati biya ka ngacha en wale ka jan shanga jan dang re bang wana mani shi kuma kirma yadit shi ka rach te cha request kenyam te cha lat kenyam no de lat ko dang de malder bin ga jere wika sa Sudan te cha lat kume kir kana kuma Dr. Machar defend lawyer nying garab Machar kana prosecutor take objection dangro ti chicken kares objection dangro de tone objection amichi look gujino china de niam kaja kana to chwaka tok defend lawyer garab Machar shikatish kanan wonena bon key special court setaka long ko they can Dr. Machar they can look come to special court and hybrid court take a long oni ko they can gan Machar can a bona take a kale and or they can look she bon gar Machar she gonna Martin ban go she judges to take special court she can take a power kick along no they can Dr. Machar ke kirm yadi te de take along ko de karing Machar they can suspend ka vice president can no more she chuong according to men cha gore ngoni chala go riek Machar take immunity but she born ki special court men te pin kirm yadi ti kala no riek Machar tele ji immunity madong de jago charge de watch ka vice president majika lada ken tele ka long pan ti me chalat en special court ti de wiki juba she can take a power ki ka long ko de can Dr. Machar they can trial ki they can look akan immunity de kana watch can she logo can power ko ba Dr. Machar ba ja con watch by immunity de ba ja capping and then ka kore ba ja kul look so no more makana kon lat wa chi Dr. Machar charge de look joran chalat so she can reject and the request can it kume ki special court take chong ko bi ka Dr. Machar no bi can look ke bi can trial ke power dan cha kam ke constitution they which ka South Sudan cha Dr. Machar chala no to kume kim yadi take long ko jen ba je di look kanetin konen te juba no more kel mendo dien kinaro ko revitalize peace agreement right ko temishal hybrid court kon miteka long ko dere Dr. Machar dere je look but chi special court cheteka long ko dere riek Machar dere je look cha jere jak mishit kinamo can hybrid court can special court that can let can kill allo tell me special about hybrid court riek Machar can take kan long bo ko they can Dr. Machar they can de look ka jodan chicken la chicken rejection man shangun a different lawyer Dr. Machar chicken reject
anyok cha nei dang raw tin kon tin la difan lo yeri gada machar ne raw te che kon kaling ne ga jen chenge dan e lok luk la chenge diodien gwa lok te cha jugo no license is expert ken cha ka nang rara wala cha ka juj re dulka ne ti ko la jasni wa ken license ken ka update wa ngum ken ka update to ko na ga pyro ben ga jen pai bang wan meni she court rule over them ken cha ka wuch ne mi dong shi ka appeal ki chi ka wa ka kan chala justice minister of justice gwadan be kan wargan ken be kan ko new york ba kula law ko ken be ka ben participate ka court ke mi shejen cha ka gor cha ka tuk ka tung mi jek re dola anetin kont la judges kini de kon la jilok na mo mi chi tuok en wale dong mi ken yangat cha ne dang ro to cha ka scout out cha ka nang rar ke de ni ki ka police ni re which ka juba gwada dan en dol tin ke lo ke luktin lu gada machar mana dian gwaza me ko char dial ti cha kre jak chere me ngai kone waje ni chale kangaroo court allo e kon mi tela talk mi latkene but letken according to what they see fit for them no are gwadamo ko bana kula rai ko kane dang badek ba ko wala cha ga bulun ko na mo question mi cha tich ano kane dang badek den ko na ya yen ba ga dilun wala cha ka bi yen ba ga dilun ke ba yen ke so men yam chinerin kontin gwain ke da kan machar ke ne team chi karwach chi karwajin walle ken cha evideni te ngwan cha ga collect ne ga jen pai ngwan e dan me shi ngwan Nuer shi ga withdraw kana sa town shi ko re wajin gune mi dia je mi shi video ni shi ga gwej bo dia je dire ke gwej ti ken galas ke media ke ji kan galas ka South Sudan archive meto online te ken ke channel ko online ke YouTube dia je dire ke ji ken evident ko de ji ken ka collect ken evident ye ken collect che ma ngai ko ne gwa de ji kore tuok tin ko ngai kon gwa de ji kore tuok tin ku yara du me shi ngwan Nuer shi ga nyen no ken ne ko la de ne SSPDF cha ga chu jo chi tan ni chi yo pot chi tan ni yo go juba no chi tan ni chi ga yar gwa de dan chi ga tin no so no mo chi ken evident ro ken ko collect so chi ken kanang ke evident to bi ken ka present e mola nyam ne ne dial jo chi ken la den no ne chi ken cho ne dial ko ne chi liu chi ken ka thor but one thing ken lat ken ka ro ka qui civilian ne te cha na ka renyal kume Uganda ken kume DNS SPDF tele mi chi ken lat ka kuide ton tele ram rai ka kuide ko ngai ko no nang nuore te ram la dirtin mi cha nuore cha kan nobody mi la question ke ba el responsible ka report an ji ken no ba no kurai ko ga de ba ko wala cha ka bulun report cha no ram nyam en cha chege ka rai na murai ko ne podcast iwa jam Ramadan en ku ngane nuori moja ke yo no ka ku ka equipment ki kwa kur te ka kur ke sha do sha je shift from Dr. Machar cha je lat we podcast am ja kon kud right now because ngaji no mi sha blame sha nyogo mu wo ke je cha ja kan ka Dr. Machar cha ja kam ka cha ja lat ka podcast ano kanede ko kien ikanede kontin sha dur sha jalat wodi man yama biangach podcast aganasa blame kelu la de wide ko Nuer mutaka nasir agenda na tuwotam sha la de wonene mutuwa tam sha e brit ko cha je look sha mong ne jen special code mo ken jang ko buga Nuer buga no kulu luku lung mi jek right now because which directly go cha Nuer cha ka kwe der cha Nuer wayami cha la no ken ke de ni SPLAIO a George ine dia la kon la rojen go nene ring machar cha yen ka Nuer ka kwi Nuer bi ja ngajen wala target ke li ko target ko jen aga Nuer ka jen mo ko kon level no kon e ka kon terrorist ke ka kon criminal che mala kana la ni cha la kon ne ko la kon ka jugo no kore me
chwa ju gino yen ye ko da ma char ka ware kene de kon chunga je ken na kana nuere ken dia ngume de ngwane nuere te gangana rodien de go jogono yen ke yen terrorist ke yen criminal so en court case mo che te ka mutwokten cha mi shine me cha jo object would janga mandan men chi rach men ku lela defend lawyer Canadian content la prosecutor kirmi yadi che ga jogono na yen mu yen ya gwinu ram mo gwan terun ki broad mo ke side jene tele jingu tele ji de ke rami mo mila prosecutor o batok baje lalat anyo gwada me chane ngaji no ne par ga chi kana gore wale wa gore no rami mo mila diko na chole private lawyer chi kane kon ke joran chalat gwasa me so mugu kon ban gwada me ko chane ngaji already intama bane tin kon tin cha yen ba ka look ka ba eyewitness ne ba ka nong mola tim dia ngatin manam gwada me gade kon cha ka bulun ne dang ba dak cha ka bulun ke opening session an wala men chi prosecutor writing chicken gade chicken ka gwan 100% chicken dia chicken link up kake te ga jom chicken lat kana te ke evidence te kan ke record ne te ke palne mandan video cha lat kana ser ken te chicken go tor ena gwan min ko to okten la take remaining of the evidence of what happened that day la twoga okay katin kake ngai ne je no ne kan evidence lat kana gwa me ken ke ti te ka online te ka whatsapp ti cha je kake within nasser kati kan ke record ti chicken ga collect ka whatsapp te ka jaw te nyu do gadi sha ka attach ke those file de jogo shop surprise run mo yan gan wer nenten te tere we ka nasser ten konen chaka gaderech sho nent ngwana kona cha to beken te kana kam jang kan gan wer kon ya ko ngaje no nyen kon gaje nyen kon kan wer kon so kon sometimes chi kon cher abran be charno ngum lada ka we da di charla nuer gan wer cha yenti yana ke kuidan kon wer dialati ko chal kon nuer raina mi jini gujije chaji de min pel mi chaji jig mi jin nuer gwal chaji jig tano ne ja mi jira mi chi session court session guje wale di lo du dere jega long kedin kon lat karodian gwa wane we chana report me chana jeli menyam gadde kon chaka buluñ that should be one of the thing mi dere andere jangach chaka buluñ ka kuje mo mi ba ka luñ dong ba ka luñ kel kele chaka buluñ at once ka luñ dien gor karam ba de dial ba ka lat wide nan che jogono pot kang the person mi cha lade ken dio jeri yen bon ne kamen cha gor men kana gore pot kang and others cha honorable pot kang ke mampal gadwe lam ke general doblam waken ka primary focus point ka court session an wala kodi ne di ti ke ne di bom pot kang la jeniam ko to kan nasir ka ga nasir whatever mi balat ko nuer bi anga jeno ba jo blame kane content en wena mo ate ne tin wan ti ga ka gan machar ga kan ka pot kang ga kan kane ti ko kien yen na ngumu yen lel ke juba jaro jadana to ko tamma kane ko ngumu yen lel ke juba mo kan yen no juba tena gwante arande tin lengane me nuere ci kanu ke juba bang wo ke juba ka order mi be ke international community ke ji IGAD ke ji Africa Union ke ji European Union ke ji United Nations ne dial ti ken dial ke ne de te tet ke me walat ka gade ke wudien ke juba ci ken le lora bang lat je ke kim malka mi je togan walo cha ka kevre wi ke juba ken ko kor
cha go ke gwa kur de jo no ngum yen kur ke. But willingly she can peace, she can accept, but cha peace cha o distort a kir ma yadit kana bonde cha mal cha jo lok again no. So mishit kana me chikon gan ma char chikon de belge. I see some politicians is have seen to take a pan to go to Belga ma char again jang Nuer ko baga humiliate my friend she riek ma char yin miti ka pa already and deri lar ko riek ma char no gonna mal riek ma char he was never defeated, never. It was his willingness to accept peace again. No gonna mal no mala be ka South Sudan. Ke pressure maybe ke international community a changa jin botama la kwer de je no jin no mal bere wich ko protection do take ka in a state cha guru jen ba je drop. So ne ko bel ka ring machar kana ma yot ku juba ring machar wa blame ka queen were kon ala kon ko chana ta dan lekin mi yadi de chana jalok jen wa blame ka je ring machar tele power ko kon ko der kon control no yen chwa nyin ka jang ke de ne SSPD man na kan kon. So we have that power de ko dan defend by any mean cha je do intimidate go dan tetin wa jugo no jine ngum ken ko control. Nobody can control ramanaka jin manaka je der biene jin ma you should protect yourself you me chalat kan asra ne ko kuna protect no rodien rek dan jene wote kon kan war te kel ka jang jala rek dan one mistake you can right in time bel kan da kam cha. These are the people they jump from here to there from different party they can take a party ma char wala do go party they don't think ano nuerangu naka je ka kuidun jene de to jirun chai jo gwarjin ka ruat chai bepel ngo lar jeno taka kim yadi they will not leave you. So mo to ko tema o bianga jeno di ne kon ta chialing ko lokake cha glu loro bang lokaje ke ken queen ne kon diala ti timbel kering ma char kan te evident te top kan kamo te evident cha to kan eden kontin top ke message ni ke WhatsApp ke Messenger MTN communication voice notes. So the DLT kati can produce kachang or molka emeto. So yen gur jeno biatin kontu biaka ngach. So de jogono na an wal ne tungwan kan it look gan machar can celebrate kan dong chireng machar no cha tung persecute but not yet. To kaneja. Long chika right ka kwiko sha dini sha kanak dini sha ka cha jek to cha bang nyini kan kana kwalo varanika ka garrison dia ne shal ke wi yara dio nyini kan ke jiwo ti nyini kan ke dini jena kwalar no ne me derangu there are 6-5 violation but cha look wachi jan cha logo no mo chi jan ne ti cha dini sha kanak can she can state she can gurno be can overthrow janta dan lat keneja and this is not surprise dio je ka kone chal Nuer tin ngai ke je to kono target ke li Nuer ba kanak but ko ajele remember ene ne ka gwase dane cha Nuer ya to ne ka je me kore to go je bombing killing innocent children never stopped. Government targeted villages, home, killing livestock, killing children, killing women. I think there's no justice in this. But I could joke on gwa dan dan en chinaro itin gwa me tele me chalat ka kwi haltun kone shanek, and this should be the main focal point, right? But chi jandana ti jang tinamo china dir ka gan were anak. But the question should be anga mi big titi bu kulo lat la high witness ni ki anga na mi ti tur ni te chana ga cha wang gat gwa cha chemical chana. This is the a serious violation when you target civilian, targeting innocent children. So you are using incendiary weapon, chemicals, you use them against Nuer civilian. So enemy anga maybe kulo latke in case me chit kana mane. That should be the question right now. Ko kan bu kan ne ken diala kontin la witness bu kan kolat. Gwa de dana kor
kor mi tuong jen gang na rodin so mi chidina me men bu kon moch ka luang kon were ata danan cha lat ke je life ko te nei te ngai ke manana tuok te ngai luga long then mishal ke kangaro ko de chelingan wale kangaro court a court muku favor no one side. They don't care about the civilian, but they care about the life of their soldiers who attack civilian. So jira mo mone bi ngaje non wale men ci tuok character konde shala nuere but kan ka use tele nuere alat la no ci korea tuok cha ngot cha ka violate first of all kir cha ngot cha ka violate nyok man yam man bi ngaj code me accordion miladundian but I will tell you something nuere mo te ko dan mat ka nuere ti loko continue to am ko kona chen kana wer kalat kan o take evidence jigana kolak kwa kon le trial ka ke be te chana cherte na gwa wonya be beje longo kon gor kon char gor kon ban charten I seen faces today need dal kan wore ka juba ka social media watching wore we are finished jan jigana lat kan wore shi ka finish ne quantity to pile har yeme cha ka buloñ but men bituogo begade baka dag baka lunkel this is what I know so far based on my analysis tin kona chelling cordial tuogo ke podcast number 1 a podcast jana madanen cha chude chala ni based on tin kona kan ka collect kan were question o de kon were mum balle ke kon ngaje no ci konte ke jitaran de lan were ne reida ka ngai konke tetene ka media ko konke tetene ka konke re dor konte content these are the people tina ka kon la ken missile direct ni tonga ba belan ne ka kon na dora ba kon be moch karek ne kan gad kon ka kan were ka shol kon ken wo ka brother kon ke sister kon ka mother ka kon ka father gar nwere we need to work up gori ne biadun jet in your community this should be the last betrayal ka kon and they con betrayed dumule yene cherbe yen were ci bilano ko ngak dana mo ngang na nam che jien dumula kon cherke charkel I don't think no mission am there on ko gwadia bin tie me chalat Dr. Gary wud janga madana ku Dr. Machar ku je difan jene lawyer mo gwa tele kuch mala ko raja entamen wo ngume na kan werije they are not happy with that I know jangtung one and jangtung one tela rana goro bi ngaji no rame ludani lat ken no nuere chen kon ke jekti chen kon ke jegana ne tomorrow balari kalo ka kon they know ngai ken no nuere chen bu lo tene shabago but mana kan nuere chikani la ngol kan ka chul la dier ken ko bu kut ke tiech no mi dong te mi jeng mi dong chikan de gujeno de kan la chikan dier balla kare na gangwa da dan chikor je to je ban mi se ben ko chikan le te ke power chicken power in chicken abuse chede malat ke eja they never want to use their power against anyone so na me go le ko na ngach en wale me choda lat wo gadi cha ke ladin go tikan ka duer to ba e de niken ba ka nun ka changa jok du ko ladin no next tomorrow so na me should clear anything tin kon don karan kene keling biya ngaje no tel mutual ke revitalize peace agreement ko revitalize peace agreement gang Dr. Machar take a power
but ma cha collapse already cha japan ko ngodana cha men cha lingwa de mene no riek machar take a par midit ne re kona de try der la hybrid code enyok tele ka long ko de karami mo in midien de kana try che de mto da someone chikum chala hybrid code ke ne ko de riek machar chol ka de ne ko ken de kabel amena point de kir me yadit ba de je cholten ko atuga ke December 15 16 January atuga juba kan kir kana chol but ke me gwad meni nyen ni de ni no kana hali na kana hali but me juba medan kan tele nor mi nyen ka jang tele nor mi nyen ka SSPDF but waga jik dor ke nyen gwad kan wangten kana kan gatan but teram chike chol kan ka chol right now lo dan de la jet along sometime chu gujetin kon lat ko but we do not have any choice mentally power so kon power ko kon mat that's it en ke jika radi mer kon mat ta cha kon de yong non it will not happen chalat ka gadin walle bela listen ka kon along bela listen medit okay bela listen medit so chana gorno bu kon lat ko rodien ano bana ka ngai ke wude shal ke me geri je jo che jalati ke mi chalat a charai ke ku gok Ajane monkey should not tamper with the affair of the forest. Dr. Gary quote of the day. Gary take a michalat charaiko chigok, you know. Charo demat rei rika micha jika chika jik talat ko kujumanan le rodan wenamo. We could lamen latke gartin kon quicken mandan retartin otherwise can charin mo side, you know. Because everybody right lanu majur. So majur ko la no ne chobri ana go majur we can answer before that I can't dia kan ngan to ko jena general kan ne chobri ko la nako lot of people te cha consider term and go take it to ko jena kan je mon me jang so gan ma char mi cha nen wala no ba je trial kan ne dia la to ko ba ku yer ngane jenu again the beginning of civil war in to corner tell me dien there's nothing else and gwada niam ko konte ko ken bana kalim so jo mene gore jen wo de je nyodye ele mi bana wo le ko ken atin konde kon kling but most importantly no richard dan mat that's the message that I should say to you gor kon mat kon cha humiliate chong na kel ani biya ta kamal no kot mala te kel kaya ko chan ta am chan na kel belo ben kala rodian ben nyak ye kel basambe